Thelela impilo yakho ngokwezempilo zigcina uphelile. Cancer can lead to anxiety, depression, and feelings of isolation. Rhoqo ngo-9:35 with the Black Rose of the station. Well, njengoba senditshilo ke ndathi ke ngomso ke lusuku lwehlabathi so lokuqaqambisa ulwazi nge-albinism le mini ke ijolise ekwandiseni ulwazi ukulwa nocalucalulo nokukhuthaza ukhathalelo olufanelekileyo kubantu abaphila ne-albinism. Sinqokela ke ngokubaluleka kokukhusela ulusu kwilanga, indlela yokulunakekela kunye nokubaluleka kokufunyanwa kwangoko komhlaza wolusu. Sinqokela ke noDr Zinzi Limba, dermatologist ingcali yolusu ke. She's based in Queenstown, in our Queenstown studios as well. So sawuva ke into yobana ke ingaba ke sihamba njani na ngale mini. Doc, good morning and thank you so much for joining us. Ndiyabulisa baphulaphuli, ndiyabulisa Chuma. Thank you for inviting me ukwazisa nokuphuhlisa ulwazi ngale mini ye-albinism sizabe sikhuthaza ke ngosuku langomso. Inkosi kakhulu kwethu Doc ngokwenza ixesha nathi nawe namhlanje. Ndiyafuna Doc mhlambi emntwini ongayaziyo xa sithetha nge-albinism kanene sithetha ngantoni and ibangelwa yintoni? Xa sesijongene ke ne-albinism, imeko yofuzo apho ke umuntu athi xa ezalwa kukho into apha emzimbeni ekuthiwa yi-melanin. Athi umzimba ke ayikhuphe kancinci, ivele kancinci okanye ingabikho kwa ubakho kuphela. I-melanin le ke iye inike ibala lelusu lwakho, amehlo kunye neenwele. Ayisiso ke isifo esasulelayo, imeko oba kuyo ngenxa yemfuzo. Oh, okay. Before singene kuba kutheni abantu abane-albinism besemngciphekweni woba ulusu lwabo lungachaphazeleka kakhulu, kusoloko kukhuthazwa into yobana if uchuma ungumntu ophila ne-albinism okanye ungumntu one-albinism kubalulekile into yobana ulukhathalele ulusu lwakho wena ngakumbi kunomntu ongenayongo. But ndiyafuna Doc ubana umahluko phakathi kwe-vitiligo ne-albinism inoba uthini kuqala? Xa sesijonge umuntu one-albinism, njengoba senditshilo, lilifa okanye imeko eza nemfuzo. Xa sesijonge ke i-vitiligo, kulapho ke uthi uzalwe une-melanin eyaneleyo eza kunika ibala lolusu. Hambeni kwexesha ke umzimba ufike ke kwixesha layo ube ne-attack kwezi normal melanin cells zenza ulusu lakho lube nebala, ufike ke ngokujike ungabi nabala okanye ibala eli lakho lesiqhelo lityeke ube mhlophe xa ungumntu ontsundu. Oh, okay. And now it makes sense. Enkosi kakhulu Doc ngosinika lo mnqazelo. So masibuyele apha ke ngoku kwi-albinism le sithetha ngayo namhlanje. Kutheni mna as umntu one-albinism kufuneka ndilukhathalele ulusu lwam ngokugqithisileyo kunozinzi one-melanin yena eza kunika ibala lolusu? Ukubaluleka kwe-melanin, i-role yayo apha emzimbeni ikhusela umzimba kwimitha yelanga. Apho ke xa uthe imitha le yelanga yatya apha eluswini okanye kwisikhumbeni sakho, siyingozi. Maxa kumbi uhleli ixesha elide elangeni, ungena-melanin usengciphekweni kakhulu, uyatsha. Then ubungozi ke ufumane ingcipheko yokuba ube nomhlaza wesikhumba. So zeziphi izinto ekufuneka sizenzile Doc ukuthi gqolo sikhusela ulusu lwethu njengabantu abaphila ne-albinism ngoku? Ndifuna uluntu luyazi okokuba umntu one-albinism ufana nje nomntu ongomnye apha kwi-community. However, njengoba besendichazile, i-melanin le umzimba uyiveza kancinci okanye angayivezi kuphela.
Kodwa ke xa ke the wawungumuntu one-albinism kubalulekile ukuba uzikhathalele, uzivavanye rhoqo kokuba besendichazile ukuba ukubaluleka kwe-melanin kukukhusela elangeni so that ke ngoku xa uthe ungenayo uba sengciphekweni enkulu ukuthini ukuba isikhumba esisakho okanye ulusu lwakho luchaphazelwe ilanga ube nomhlaza. Ndiye ke ngoku ndithi ke xa uchaphazelwe yi-albinism ngolu hlobo ube ngumuntu okhutheleleyo usoloko faka i-sunscreen. I-sunscreen ke yilaa cream siyiqabayo ine-sun protective factor. Eyona endiyikhuthazayo yile ino-50 plus. Singaphelelanga ke apho uthwale umnqwazi obanzi ozawuthi ukhusele usukela ebusweni uya apha esifubeni. Uthi ke xa ungumuntu okhutheleyo othanda uba ngaphandle unxibe impahla ezinemikhono emide okanye iibhlukhwe ezinemikhono emide kuze ukongezeleleka ukukhusela uncibisa uba uchaphazelwe ngumhlaza ekuhambeni kwexesha. Ndiyayithanda le nto uthi ukhuthaza into yobana xa usebenzisa sunscreen masebenzise le ingu-50 plus. Abantu abaninzi doc ufumanisa into yobana i-means like izokubana bakwazi uthenga ezi zinto bakwazi unakekela ulusu lwabo izixela ilanga kubo which is that abakwazi ufikelela kuzo. Ufumanise ke into yobana ke ngokuba ngamaxhoba ke ngokubona babahlasele ke zezi zinto. Ndiyaphi nale nto ndiyithethayo doc, ndiya kwinto yobana if mhlambi ubani uzifumana ekwi-situation apho engakwazi ukukhathalela ulusu lwakhe abe ephila ne-albinism, zeziphi mhlawumbi imicelimingeni anokuthi abe uzawuhlangabezana nazo? Ndifuna usikrobisa mhlawumbi kwi-early signs and risk factors ze-skin cancer endinokuthi ndibe ndiyaziqaphela ndikwazi ukhawuleza ndifumane uncedo kwindawo endinokwazi ufumana uncedo kuyo if I can. Uba ndinoqala ndithi olu phuhliso lolwaziso yale mini e-albinism, abantu abane-albinism lubalulekile ngokuba sinciphise iinyani ezingekhoyo siphuhlise sinweniswe ukukhuseleka nentlonipho, nakhona ke ufumane i-education, ufumane i-health care kanye nee-opportunities zomsebenzi ezilingeneyo nabanye abantu. Masiqala apho kuqala. Sithi ke ngoku xa kwa-health sikwazi ukuthi siba-identify abantu abane-albinism, siyakwazi ke ukulunweniswa ukhuselo lwakwa-health care, siprovide ke ezi creams zizawuthi zibancede. Apha ke eKomani sinaso isibhedlele ekuthiwa yi-Frontier Hospital. We've got a well-established skin clinic whereby you can visit us through your clinic referral and you receive such creams. Xa ke ngumntu ke let's say ke usinakekele ke isikhumba sakho ngolu hlobo ucebise ngalo, impahla ezinde, iminqwazi ebanzi, iibhlukhwe ezinde nale sunscreen, ufumaniseke ke mhlawumbi ke uphuma izilonda ezingapholiyo apha esikhumbeni sakho okanye kulusu olu lwakho, uphuma izikhokho apho uthi xa uzixobule izikhokho zophe. Uthi ke ngoku ke kufuneke ube nalo ke laa nto iza kuthukuthezela ukuthi ayiyonto yesiqhelo lena kuba ugqirha wam okanye ugqirha lo ebesicacisele ngeempawu ebethe xa ziphuma ezinto zinje mandivizithele phaya ekliniki, so that ke ngoku uvavanyo olu luzawunwenwa sijonge ukuba na ezi zinto ziphumileyo emzimbeni azifikelelanga na uba ziphuhlise umhlaza lo wesikhumba. Ndiyacinga doc into yobana njengomntu ophila ne-albinism kufuneka ndisoloko ndithi gqolo ukuyokwenza i-check up, right?
Kwezinye izinto ke kudla ngokuthiwa ke at least iza kabini ngonyaka uzokwenza i-check up so that sitshekishe into yobana yonke into ise well and good. So xa ngaba ndingumntu one-albinism ndiza kangaphi mhlawumbi kugqirha wam ukuzokwenza i-check up just to check nje into yobana konke kusahamba kahle. Xa uthe walandela amachiza wena Chuma nani baphulaphuli wathe wafumana ke ezi zinto zakukhusela elangeni, akukho sizathu sokuba ke ngoku ke ube nexhala lokuba uye rhoqo ekliniki. Kuxa ke ngoku ke kuthe phuhlu okanye kuthe gqi ezi mpawu zizawuthi zithi zikurhuqele ekliniki zisenotshintsha zikwenze kube sengciphekweni ethe high i-risk yokuba ube ne-skin cancer. Kulapho ke xa uthe wafumaniseka ke ngoku unayo ke i-skin cancer, ndiye ndicebise ukuba early signs njengoba besendizicacisile zeziphi, isuswe unyangwe, unyango lukhona. Kuxa ke ngoku ke apho ke ndiza kukhuthaza uze kabini ekliniki uzojonga ube novavanyo olunwenwileyo yingcali ke yesikhumba okanye unesi wakho phaya ekliniki oyethe wanikwa ke ngoku esi skill okanye i-screening yomhlaza wesikhumba. Twice a year is sufficient enough xa uthe wane-establish skin cancer. Otherwise, xa ukhusela okanye ulandelela i-advice rhoqo, uye ungathi ndikupushele okanye ndikukhuthaze ubuye rhoqo ekliniki unless you are really worried about something. Kanti ke Mphulaphuli, now you can be part of this conversation. Go to Sithumele voice note okanye usifowunele on 0725 145 bangaba mhlawumbi ikhona ke nemibuzo okanye ungasidrophela ke i-comment kwikhasi lethu lokuncokola Facebook Vukani Community Radio. Masive lona Mphulaphuli. Hi, good morning, Dabs nomalume. All right. Ayizikuthi le what doc ndifuna sikhangele indaba ye lifestyle nendlela esitya ngayo. Do I really have to change indlela enditya ngayo, or ngolu hlobo uzinzi ongengomuntu ophila ne-albinism ekusuppose into yobana enze ngayo ukuze abe ungumntu o-healthy and well and good, nam mandenze ngolu hlobo? Akho nto icaba is-specific when it comes to Uchuma who has who is an albinism, who is living with albinism. Ayikho Chuma nabaphulaphuli njengoba besendichazile, umuntu one-albinism uyafana nomnye umuntu ongomnye, qha lufuzo lale meko ye-melanin encinci enciphisikileyo emzimbeni, ivele kancinci okanye ingaveli kuphela. Otherwise uyafana nomntu ongomnye kwaye ne-diet ayityayo, so long it's in the category of healthy, uyaphila ube nempilo ende healthy ngokutsho. Enkosi kakhulu Doc wethu. Siphawula i-World Albinism Day ngomso Doc. Ndiyafuna wethu nje ushiye namazwi omyalezo wokugqibela esinokushiya kumphulaphuli ekhaya no in terms of ukukhathalela ulusu lwethu kunye nje nokuphila impilo efanayo nabanye abantu. Ndiyayibulela le mini xa i-celebrate ngolu hlobo. Baphulaphuli luntu lwethu, umuntu one-albinism kubakho ii-myths, kuthiwa ke ngezinyani ke ezingaqinisekanga okanye inyani ezingezizo. Azikho eza myths ziye zithi ke umuntu one-albinism uze ngokuthakatha, umuntu onohlukumezwa, axhelwe, asikelwe amayeza. Zinto ezenzekayo manyani ke, especially apha eAfrika. Ngumntu onormal njengamntu ongomnye. Ezo myths sifuna uzinciphisa, that's why we have this awareness day. Okwesibini, nokunwenwisa nokuredusa ingcipheko ku-cancer, which is the awareness of skin protection, and perhaps also reducing the risk of having skin cancer. It is important, please,
that yimeko ezantoni ngemfuzo, ayosuleli, ayisosifo. Yazini loo nto. Oh, Doc, thatha kamandi siyabulela kakhulu wethu ngokusinika nje le mizuzwana kwixesha lakho elibhizi. Ube ne-weekend emandi ntombi. You look so beautiful today. Thank you. Ndicela please Bye. abaphulaphuli sibe nemthandazo for abafana bafana. Failure gives us success. Hey, at the end of the day. mntana However, sekhaya. Hayi please, man, nise mthandazo bayasidisappointa man, bayasidisappointa. Kutheni bezawubethwa befika pha? Into kaloku kuthiwa success, you go through series of failure, but noko nethemba, you know. Sports brings us together. Sports brings all different races together. That is true. So kwimeko enje kwakuba babe pha babe elected ikhona ihope, likhona ithemba. Masihlangane sonke, unity in prayer, so that they reach that desired outcome of success. Enkosi. We'll definitely do that, Doc. Thank you so much. Dr. Dr. Zinzilimba. She's live in our Queenstown studios, i-dermatologist ke yena ke ugqirha wolusu. Besijonga ke i-World Albinism Day. Masivele. Thathelela impilo yakho.